esta mañana nos encontramos con una Duke 200, una KTM, amigos. Tiene dos árboles de levas. Vamos a escuchar cómo suena el sonido del motor. Vamos a dar una aceleración. Es una Duke. ¿El año de esta Duke, amigo? Esta Duke, amigo, es del año 2020. Es un modelo reciente. Es un modelo nuevo, amigos. Miren, vamos a escuchar el sonido del motor. El tubo de escape moderno. Esta Duke 200 tiene un pique maldito, amigos. Tiene un pique bien fuerte. Es una moto del año 2020, moderna. Miren, el disco es totalmente grande, es demasiado grande. Este modelo que reciente que ha salido, la Catalina, vemos que es grande también, de cadena de paso 520, monochoc, buen monochoc. Es una moto inyectada, amigos, una moto inyectada, una moto con inyección, full inyección. Vemos que lleva dos árboles de levas. Acá está uno, dos. Ahí está el inyector. Vemos a la conexión del inyector, ahí se puede apreciar. Ahí está. Es una Duke 200, queridos amigos. Y así es como suena esta moto. Bueno, amigos, esto fue Pulso Mecánico TV. Bueno, mi gente, en esta tarde estamos con una Yamaha FZ 16, amigos. Es una FZ de 2014. Vemos que el cliente lo tiene a su FZ bien conservada. Vamos a escuchar el sonido después de unos años de uso. ¿Cómo es que el cliente lo tiene a su FZ 16? A ver, vamos a escuchar el sonido del motor. Es una FZ, ahí vemos que es carburada. Vemos que este motor está conservado. Vamos a escucharle el sonido en alta aceleración. Este es el tubo de escape de la FZ 16 2014, amigos. Esta es la FZ, amigos. Este es el sonido original de la FZ. Esta moto es de 2014, está totalmente conservada y tiene unos frenos de disco delantero, zapatas, frenos mecánicos con zapata en la parte trasera, un buen monochoc y es una buena máquina. Bueno, amigos, esto fue Pulso Mecánico TV.